Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A nyun opolanyi di SLM, wi national carrier, kisi, den trowe biri gi en, trowe ala sortu sani gi en fu gi en a seigi nanga blesi èn dopu en nen Sabaku. Tu dei wroko di psa, da presidenti Chandrika Persat Santokhi puru a nen disi kon na doro, meki sma si tak' na Sabaku a opolanyi disi e tyari leki nen. Presidenti Chandrika Persat Santokhi e winsi a Sranan folku nanga SLM bun furu koloku nanga a nyun opolanyi disi, di sa frei na ini a kribisi. Presidenti Chandrika Persat Santokhi sidon makandra nanga nyunsuman, radioman, tv-man, ala sortu man di e meki nyunsu fu opo a yari nanga wan opo yari nyan. Tu dei wroko di psa de, da ini a konferensi kamra fu a kabinet fu wi presidenti, dan den sidon makandra prisiri opo a yari. Nanga a nyan dringi prisiri disi, dan presidenti Chandrika Persat Santokhi wani meki a stinga fu nyunsuman nanga en kabinet kon moro steifi, moro tranga ini a yari di don na un fesi. Presidenti Chandrika Persat Santokhi gwe na Brasion fu go luku fa den e poti presidenti Lula da Silva sidon a tapu a sturu. Ma a no fu dati wan a ben e go, ma a go tu fu sori taki a wani taki moro fara nanga Brasion abra a stinga di Brasion e stinga nanga Sranan fu meki a kon moro steifi. Presidenti Chandrika Persat Santokhi taki a de fanowdu fu seti wan strukturu stinga nanga Brasion di mu tackle wan lo sani ini a kontren. Èn a e luku fu miti ai fu ai nanga presidenti Lula da Silva fu gi tori moro fara. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.